¿Se imaginan estar caminando por la calle y que de repente empiece a llover peces? Pues créanlo o no, esto ha pasado. Se llama lluvia de animales. Y aunque es muy raro, se han registrado casos en diferentes partes del mundo. No solo peces, también han caído del cielo ranas, arañas, incluso canguros. Los científicos creen que estos animales son arrastrados por fuertes vientos o trombas marinas, y luego caen en forma de lluvia en otros lugares. Imagínense la escena, sales a la calle y de repente, ¡pum!, te cae un pez en la cabeza. Sería una locura, ¿no? Aunque espero que si me pasa a mí, sean billetes de lotería lo que llueva del cielo.